Fàilte gu Tynecastle son geama inntinneach eile bho Phrìomh Lìg na h-Alba, Hearts agus Partick Thistle, anns na lèintean gorm aca air falbh an taigh. Sinn a-mach air pàirc bhrèagha an seo aig Tynecastle, chan eil bileag feòir a-mach à àite, agus mar as trice tha sinn air a bhith ag ràdh, air taobh sa, agus gu dearbh air taobh na Gaillimh, tha Tynecastle loma-làn a-mach air a' bheul a-rithist an-diugh, agus luchd-taic Partick Thistle an seo ann an àireamhan mòra cuideachd, air an t-slighe a-null a Ghlaschu. A thaobh nan sgiobaidhean, dìreach aon atharrachadh san sgioba aig Hearts, tha Jamie Walker air a ghortachadh agus Gavin Reilly a' tighinn a-steach na àite. Prince Buaben a' faighinn seachad air buille a fhuair esan sa gheama mu dheireadh, esan a' cumail àite am meadhan na pàirce. Airson Partick Thistle, tha dà atharrachadh acasan, Liam Lindsay air a chasg, Dan Seaborne a' tighinn a-steach an àite aig a' chùl, agus Gary Fraser a' tighinn a-steach an àite Steven Lawless, a tha air a ghortachadh ach a tha air a' bheing còmhla ri Abdul Osman. Uill, Gavin Reilly, chunnaic sinn e a' faighinn a' chiad tadhal aig na Hearts an aghaidh Tobar na Mara ann an geama meadhan na seachdain an seo air BBC Alba. Esan a' tòiseachadh an-diugh a-rithist, 's an dòchas cur leis an àireamh sin. Agus Ryan Stevenson gu math eòlach mu na cosraichean seo, air cluiche dà thuras do Hearts agus a-nis a' tilleadh gu Tynecastle ann an dàn Partick Thistle. Rèitear a th' againn an-diugh, John Beaton, agus na leas-rèitearan Brian Templeton, Graham Stewart, 's an ceathramh oifigeach, Colin Stephen. Mar sin, ìre mhath deiseil airson tòiseachadh, beagan air dheireadh, beagan às dèidh 3 uairean. 'S e Partick Thistle a tha a' dol a thòiseachadh a' gheama. Cluicheadairean acasan os cionn a' bhuill. Agus John Beaton a' cur a' gheama gu dol. Callum Booth, seann chluicheadair Hibs, a' tilleadh air ais a Dhùn Èideann. A-nis, air cùmhnant làn-ùine aig Partick Thistle, às dèidh greis den t-seusan a chaidh a chur seachad air iasad ann am Maryhill. Agus chan urrainn do Gary Miller, a tha air gluasad gu Partick Thistle an t-samhradh sa, às dèidh St Johnstone fhàgail, sin a chumail a-steach. Juan Ma, cluicheadair aghaidh-spàinteach aig Hearts, a tha air uiread de bhuaidh a thoirt dhan sgioba tràth an t-seusain, trì tadhail aigesan mar-thà. Alim Öztürk, an sgioba Turcach aca aig a' chùl, agus Osman Sow, Suainneach eile aig an aghaidh, a' toirt a' bhuill sin seachad, air ais gu Morgaro Gomis, a-mach gu Oshinwa, an cluicheadair dìon Nigerianach. Caran mar an dùthchannan aonaichte aig Hearts an-dràsta, na h-uile cluicheadair aca bho thall thairis. Deagh chluicheadair cuideachd. Juan Ma air ais gu Oshinwa. Feuchainn ri Sam Nicholson, cluicheadair Albannach. Cuir am fala suas an loidhne 's e a' faighinn breab-oisein às a sin. Gary Miller, cuir a' bhuill a-mach, chiad bhreab-oisein dhen a' gheama do Hearts ma-thà. Sam Nicholson fhèin a' dol a ghabhail seo. Nicholson ma-thà, chun a' phosta chùil agus cluicheadair Hearts a' dol gu làr. Prince Buaben, tuiteam, esan a' faireachdainn gun robh e air a phutadh sa bhogsa, ach cha robh ùidh sam bith aig John Beaton san tagradh aige. Mar a bha mi ag ràdh, Buaben, fhuair e buille sa gheama an aghaidh Ross County air an t-seachdain sa chaidh, ach tha sin a' chràdh dheth. Callum Booth suas an loidhne. Callum Paterson, co-dhùnadh a' dol na aghaidh-san. Agus Robbie Neilson. Caran a' dol às an rathad air a chèile thall an sin, Thistle, 's iad briste gu Paterson, 's esan a' feuchainn ri dhol suas an làimh dheis, còmhla ri Juan Ma. Sgàin air ais. Agus cha mhòr nach do dh'obraich sin a-rithist, Paterson. Uill, a' dol gu làr mu dheireadh, ach air ais mi gu bheil e a' dol a dh'fhaighinn breab-pheanais airson sin. Bha tighinn ri chèile ann eadar e fhèin is Dan Seaborne, ach air ais mi gun robh gu leòr ann airson breab-pheanais a chosnadh. Tierney, a bha a-rithist e fhèin An dàrna leth dhen t-seusan a chaidh aig Hibs, dìreach tarsainn a' bhalla. Ach faighinn cùmhnant nas fhaide aig Partick Thistle an t-seusan-sa. Sin a' briseadh air ais far Stevenson, gu fàbharach airson Ozturk. Deagh bhall suas gu Gavin Reilly, a-mach gu Nicholson. Nicholson an aghaidh Miller, dol seachad air, feuchainn oidhirp air falbh agus dh'fheumadh Seabourn sùil a chumail air sin agus Osman Sow faisg air. Air ais gu Nicholson. Agus cha mhòr nach d' fhuair e sin gu Juanma. Dìreach gu bhàt air thoiseach air, ach Juanma a' sealltainn chunnart esan a' tuigsinn a' faighinn a' chùl-loidhne a' tighinn. Gomis a' briseadh a-rithist, feuch gus an till Juanma air ais bho chùl an loidhne agus thug sin ùine do chluicheadairean Partick Thistle chrothadh a-mach. Fraser. Suas a dh'ionnsaigh Doolan, fhuair e dà thadhal a bha sin an aghaidh Chill Mhàrnaich an t-seachdain sa chaidh. David Amoo, feumach air doras an treas suath agus am ball fhaighinn fo smachd 's a-mach a-rithist gu Miller. Fraser, taobh a-staigh. Amoo a' dol suas an loidhne, sin as fheàrr bhuaithe, 's nach an urrainn dha seo a chumail às, 's urrainn dìreach a thogail suas dhan adhar, faighneachd ceist dhan an loidhne a' tighinn agus Igor Rossi ga chur a-mach le cheann air an taobh thall. Bha Doolan faisg gu leòr air Rossi airson gum feumadh Brazilianach a bhith faiceallach càit an cuireadh e am ball. Faighinn Stevenson. Am measg an fheadhainn a tha feitheamh air a' bhall fhèin a-staigh. Gary Fraser a-rithist bhon taobh thall. Seabourn agus Patterson gu leòr dìreach airson a chur dheas, chaidh e seachad air a h-uile duine agus a-mach. Patterson, fear dhen a' bheagan Albannaich anns an sgioba aig Hearts an-diugh, dìreach an triùir. Patterson, Reilly agus Nicholson. Is Neil Alexander, fear glè air a' chùl. Fear glè le t-uabhas eòlais. Juanma sìos gu Sow. Biadh Nicholson. Gearradh a-staigh. Seachad air Franz. Agus fhathast aig Nicholson. Dol seachad air aon chluicheadair agus Sow! Sin dìreach a' dol seachad air a' mhaide tarsainn. Agus tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair Thomas Tierney suathadh air sin. Nicholson. Agus am fear glè aig Partick Thistle, Tierney, a' dèanamh math an sin cuideachd bhon an oidhirp aig Nicholson. Bàrr nam meòirean aige, tha suas an adhar. Siùndaidh sin seachad air a' mhaide tarsainn. Nicholson fhèin air a dhol a-null a Ghàillimh air a' phoisean sin. Goirid gu Buaben, air ais gu Nicholson, esan ann an trom an-diugh, a' faireachdainn. Agus bhuain a bhris sin gu Gavin Reilly. Dusan mionaid air a' chloc agus Hearts putadh airson a' chiad tadhal. Geama air a bhith gu math fosgailte, tha cothroman air a bhith aig gach ceann sa chiad phàirt dhen a' gheama. Calum Booth. Dìreach a' gabhail beagan de dh'anail, fhad 's as urrainn dha. Ag amas air David Amoo ach Patterson air a chùl. Buaben. A-rithist, faireachdainn air ball fhaighinn gu Juanma. Is Gomis an uair sin tuiteam an còrr a chùil, 's sin a' toirt cothrom do Thistle agus suas an làimh chlì le Amoo. Siùndaidh, cur nan càran, dol seachad air Patterson, dol chun na loidhne, a bheil e air cus a dhèanamh, chan eil, tha e a' cumail sin a-staigh agus dh'fheumadh Buaben an uair sin breab oisein a thoirt seachad. Deagh chluiche bho David Amoo, dol suas an làimh chlì. Cluicheadair a bha aig Liverpool na òige, thàinig bho Thistle bho Carlisle tron an t-samhradh, a-rithist cùmhnant bliadhna dhàsan. Gary Fraser, treas breab oisein aigesan bhon taobh thall, suath eile. Dol seachad air a h-uile duine agus a-mach. Agus bidh Gary Fraser a' coimhead air dèanamh nas fheàrr na sin. Ann am Breab an Oisein. Alexander a-mach gu Oisín Waugh. Ozturk le deagh bhall is suathadh an sin bho Gary Miller, dìreach a' toirt air falbh bho Oisín Waugh a bha a' dol suas an loidhne mar dealanach. Is suathadh iad cudromach, mura b' e sin bhiodh Oisín Waugh 's dòcha air am ball a chumail a-staigh. Uair eile, Breab Oisein aig Hearts shìos fhèin. Is uair eile, Sam Nicholson a' dol a thionndadh seo a-steach. Nicholson chun a' phosta chùil, Patterson ag èirigh far an loidhne. Chan eil gu bhith bannagan a bha sin a fhuair an suathadh air falbh, ach sin cho faisg 's a tha sin air a dhol. Ozturk. Eadar na casan an sin aig Franz, agus a' briseadh air ais gu Buaben, fhathast aig Buaben, Patterson a' feuchainn ri thogail seachad, agus cha b' urrainn dha thionndaidh air an targaid, ach 's dòcha gun d' fhuair e suathadh bho chluicheadair Partick Thistle, agus Patterson agus Hearts a' faireachdainn gu bheil iad a' gnogadh air an doras airson a' chiad tadhal an seo. Tierney air a chumail trang. Nicholson a' dol a-null chun an taobh thall a ghabhail an ath Bhreab Oisein. Air a' bhogsa bheag, Juan Math a' faighinn suathadh. Rossi! Ò, bha còir aige a bhith sin a chur a-staigh. Igor Rossi. Juan Math a' faighinn an suathadh air a' Bhreab Oisein agus air a' volley. Tha mi a' smaoineachadh gur e taobh a-muigh na bròige a fhuair Igor Rossi air sin air adhart. Alexander ga chluich a-mach gu Buaben, dithis a-muigh agus bannagan timcheall anns a' mhionaid. Gomes, buinidh an dàrna ball ach deach e gu duine ann an lèine Hearts, Frederick Franz. A-mach gu Miller. Droch chluiche a bha sin bhuaithe-san, a Juan Math agus Nicholson. Uill, nan robh iad a' coimhead air a' chùlaibh, bha Nicholson a-staigh, 's mu dheireadh thall, a' tilleadh an taobh-sa. Mar sin, bha Patterson a' putadh suas air a' bhall, Osman Sow mu choinneamh, ach, uill, cha robh e a' dèanamh aon ràmh an sin. Rossi ga thogail caran dòchasach air ais is a-muigh an uair sin. Feuchainn ri Chris Doolan fhaighinn a-steach dhan a' gheama. Ò, agus droch ionnsaigh an sin air Gavin Reilly, no Welsh, sgiobair aig Partick Thistle. Is bidh John Beaton airson bruidhinn ris mu dheidhinn sin. Is dè bha e a' dèanamh an seo, bha Gavin Reilly seachad air agus John Beaton a' dèanamh soilleir dha ma bhios an còrr ionnsaighean mar sin ann, gum bi cairtean an sin a-mach. Sam Nicholson air a bhith a' gabhail na breaban oisein, 's a-nis saor-bhuillean cuideachd. Nicholson ma-thà. Tierney far an loidhne is chaill e sin, aye, na falbh mu dheireadh gu ìre le Franz, ach briseadh gu Alim Ozturk. Patterson còmhla ris air oir a' bhogsa, a' feuchainn ri rùm a dhèanamh dha fhèin. Dh'fhaodadh e fhathast briseadh gu cluicheadair Hearts agus 's e Igor Rossi a bh' ann a-rithist a' tighinn a-steach, ach cha b' urrainn dha an adhart mu dheireadh a chur air targaid. Cluicheadair a thàinig bho Marítimo ann am Portugal, 's dòcha ceithir seusan an sin, 's e Craig Levein, stiùiriche bhuill-choise, pàirt mhòr aigesan ann a bhith a' toirt Igor Rossi gu Tynecastle, tha mi a' tuigsinn. Thistle a' feuchainn ri ìmpidh a chur air Hearts nuair a tha ball aca air a' chùl mar seo. 'S tha sin ag obrachadh gu ìre mar a chunnaic sibh an sin. Gary Fraser dìreach a' tiulpadh a-staigh 's a' goid a' bhuill. Meadhan na pàirce 's tha David Ameeribhia air a' bhall, cus aige ri dhèanamh ge-tà, feuchainn ri faighinn seachad air dithis. Osman Sow air ais a chuideachadh Patterson an turas ud. 'S a-nis Osman Sow air a' bhall fhaighinn air ais, a' briseadh a-steach dhan an leth aig Hearts, feuchainn ri Juan Math a chur suas an loidhne. Franz an sin airson sgioblachadh aig a' chùl airson Thistle. Bileagach, thàinig bho Lierse. Caraid do Charlie Miller, seann chluicheadair Rangers, sin an ceangal a thug Frederick Franz. gu Maryhill. Patterson ag iarraidh air Riley a dhol suas an loidhne, ach cha robh duine an sin. Ball air a dhol a-mach. Agus bha sin dhuinn cothrom a chur nar cuimhne. Geamaichean a' tighinn an ath dheireadh-sheachdain bhon a' Phrìomh Lìg. Pàirc an Dens, Dùn Dè an aghaidh Caley Thistle, Inbhir Nis. Bu chòir deagh gheama a bhith sin oidhche Shathairne, chì sibh a' chuid as fheàrr dheth aig 10 uairean agus an ath oidhche a-rithist, oidhche Dhòmhnaich, a-rithist aig 10 uairean, a' chuid as fheàrr dhen a' gheama eadar Tobar na Mara agus Kilmarnock. Sin uile ri thighinn ma-thà air BBC Alba, ach seo aig Tynecastle, sin fhathast fear sa chiad tadhal eadar Hearts agus Partick Thistle. Gavin Reilly, biadh Osman Sow, a tha air a bhith gu math beòthail sa chiad leth, 's e air a leigeil an sin agus a' chiad chairt-bhuidhe dhen a' gheama a' tighinn chun an sgiobair aig Partick Thistle, Sean Welsh. Bha e air rabhadh fhaighinn beagan mhionaidean air ais, mar sin chan eil e na iongnadh gu bheil esan air cairt bhuidhe fhaighinn. Feumaidh Welsh a bhith faiceallach a-nis son a' chòrr dhen a' gheama. Is tuilleadh obair an seo airson Tomas Tierney. Waben a' coiseachd air falbh. Fhàgail aig Callum Paterson. John Beaton a' dèanamh cinnteach gu bheil am ball air ais. Fhad 's as còir dha a bhith. Paterson le h-aon dòigh fheuchainn e seo, tha, chuir e a' bhròg troimhe agus thàinig e air ais far cluicheadair Thistle. Bha Rossie e fhèin a-staigh an sin, a' dèanamh plàdh dheth fhèin agus suaim mu dheireadh a' tighinn far cluicheadair Hearts, ach Paterson leis an obair chruaidh a bha sin, dìreach an dòchas gum briseadh e thar cuideigin a-staigh dhan an lìon. Booth a-rithist a' coimhead airson Stevenson, 's ga ghnogadh suas gu Doolan, ach chan eil Thistle air seirbheis mhòr no mhath sam bith fhaighinn gu Kris Doolan. A-rithist Booth, Stevenson, a' feuchainn ri thogail timcheall Paterson, chan urrainn dha sin a dhèanamh. Dan Seabourn ga thogail suas dhan fhear. Ozturk ro làidir airson Doolan. Bannigan an uair sin a' feuchainn ri fhosgladh a-mach. Welsh air ais gu Frederick Franz. Miller. Feumaidh esan a dhol air ais gu Tomas Tierney. A-rithist sin mu dheidhinn cluicheadairean Hearts a' dùnadh sìos rùm a th' aig Thistle son cluiche. Gomez an uair sin ga thogail eadar an loidhne-dìon, ach Seabourn tarsainn is a' dèiligeadh ris. Cumaidh Buaba an seo a-staigh. Oisín Moir a' feuchainn ri beagan rùm a thoirt dha far am faigh e am ball. Nicholson, dannsa, esan Oisean, lùbadh, cur nan caran, tionndadh 's a' tilleadh air ais. Agus am biadh Osman Sow air oir a' bhogsa. Ais gu Buaban. Is a-rithist chun an tuathanaich Sow. Nicholson, Oisín Moir, taobh a-muigh, cothrom am ball a chur a-staigh, tighinn tarsainn, Riley. Fhuair e gu leòr air, ach Juan Ma, cothrom eile aige, dol a-staigh dhan a' bhogsa, is feumaidh Booth a bhith faiceallach an seo agus a-muigh a-mach gu Paterson agus breab-oisein eile airson Hearts air an taobh thall, an urrainn do Thomas Tierney sin a chumail a-staigh. Agus Partick Thistle ag obair gu cruaidh airson Hearts a chumail a-mach an-dràsta. Nicholson air a lìon a-mach, gabhail a' bhreab-oisein, 's e a' faighinn comhairle bho Robbie Neilson aig an aon àm. Nicholson. Ò, a' bhogsa bheag, Paterson agus sàbhaladh math agus Osman Sow a' cur a' bhuill seachad air an loidhne. Rinn Tierney math dha-rìribh a' chiad uair bho Callum Paterson a shàbhaladh, ach thuit am ball air bròg Osman Sow agus bhuail esan a-steach dhan an lìon e airson Hearts a chur air thoiseach. An ceathramh tadhal dhen an t-seusan do Osman Sow agus bha sin a' tighinn. Agus an teachdaireachd a chuir Robbie Neilson a-mach gu Sam Nicholson, dh'obraich e, bha e aig Paterson a' chiad bhall agus Osman Sow ri làimh airson ball a chur tarsainn air an loidhne. Teannadh air a leth-uair agus tha Hearts air a dhol air thoiseach. Chì sibh sin air làr na pàirce. Ag iarraidh barrachd oidhirp bho na cluicheadairean aige. Ionnsaigh anmoch an sin air Welsh, ach rèitear a' leigeil leis a' gheama cumail a' dol bhon a' bhall aig Thistle is an urrainn do Fraser a-muigh a lorg air a' bhall. Tha tilleadh air ais air is uair eile. Juan Matt a' dol gu làr air a tharraing air ais le Booth agus cairt bhuidhe eile do chluicheadair Partick Thistle. An trip sa, 's e Calum Booth a tha a' faighinn cairt bhuidhe. Sin àireamh a ceithir agus a còig dà chairt bhuidhe airson Welsh agus Booth a-nis aig Partick Thistle. Cabhag sam bith air Patterson seo a ghabhail, beagan den ruitheam air a dhol a-mach às a' gheama. Ball nas ìsle bho Patterson, Seabourne ga fhaighinn air falbh. Ò, ionnsaigh anmoch, Patterson a' tighinn a-steach an sin agus cluicheadair Thistle air a dhol gu làr. Sgiobair aca, Sean Welsh, faighinn brag dìreach bàrr na coise an sin, tha mi an amharas. Patterson a' tighinn a-steach leth-char àrd 's a' glacadh Welsh, dìreach air bàrr na coise far a bheil caran bog. Na brògan buileach cho làidir 's gus seasamh ris a sin nuair a gheibh brag air bàrr na coise. Robbie Neilson a' faireachdainn dìreach gum bi e toilichte sgioba fhaighinn a-steach. Tadhal gu neoni air thoiseach, ach tha sin ag ràdh gum bi e riaraichte le mar a tha iad a' cluich agus Alan Archibald, esan air a thamaltachadh gu bheil iad air tadhal an sin a chall bho breab oisein. Agus cha bhi e airson an sgiobair aige Welsh a chall aig an ìre sa dhen a' gheama. 'S lugha na dà mhionaid air fhàgail deireadh a' chiad leth. Agus bidh aon ùine a bharrachd, 's bidh ùine a bharrachd air an grunn chluicheadair nuair a bhiodh iad a' goirteachadh sa chiad leth. Mar sin, ùine gu leòr aig gach sgioba rudeigin a dhèanamh fhathast, mus tig iad a-steach airson cupa tì. Welsh air ais air a' phàirc. Franz, tighinn a-mach bhon a' chùl airson Thistle, ag iarraidh gluasad mu choinneamh, 's an trip sa ball faisg gu Doolan ach chan urrainn dha faighinn fo smachd. Aaron Riley, 15 tadhal aige-san, Queen of the South, anns a' Championship air esan a chaidh. Aon tadhal aige mar-thà airson Hearts. Sa gheama bha sin an aghaidh Tobar na Mara, far an robh Barraclough, manager aig Tobar na Mara, a' faireachdainn gun robh Hearts dìreach ro làidir airson am fear na pàirce. A-staigh dhan a' mhionaid mu dheireadh ma-thà. Fear a' dearbhadh bhon a' cheathramh oifigeach air dè an ùine a bharrachd a bhios againn. Nicholson, dol a-steach dhan a' mheadhan, togail a' bhuill 's a' tionndadh, 's iad a', uill, a' faireachdainn gun robh iad a' feuchtadh an sin bho Welsh, ach John Beaton a' leigeil leis a' gheama cumail a' dol. Bannigan an uair sin air a ghlacadh le Oisín Mhac a-rithist. Nìde aca fuireach sàmhach, Booth, ball suas an loidhne, ag iarraidh an t-uabhas air a-muigh agus tha O'Tourc air a dhol tarsainn. Feuchainn ri sin fhaighinn air ais suas an loidhne, ach bha a' chiad tuagh aige caran trom. Ceathramh oifigeach, dearbhadh gum bi 3 mionaidean a bharrachd air a chluich, ball a' tighinn a-steach. O'Tourc air falbh, fhathast aig Thistle, Miller a' feuchainn ri cur air ais dhan a' bhogsa ach a-nis a' briseadh gu Hearts le Juanma. Sow, tha suas an loidhne, Aonghas Miller, 's e briste aige, Osman Sow, a' dol a-steach dhan a' bhogsa, cunnart an seo do Thistle, agus dh'fhaodadh e fhathast briseadh gu bhon math agus Seabourne mu dheireadh a fhuair am ball air falbh. Hearts a' feuchainn a' chiad leth a chrìochnachadh le roit agus 's dòcha an dàrna tadhal. Gomis agus Oshimba. Iad a' dèanamh feuchainn ri dhèanamh sin, dìreach aon suathadh, bha sùil aca gum biodh one math sa bheàrn ach bha spàinteach air a shàilean. Booth. Deagh bhall bhuaithe suas gu a-muigh air làimh chlì. Feuchainn ri faighinn air falbh bho Buaban, Ozturk thall an sin a' cur maill air cuideachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do làimhsich Buaban sin, leum e caran a-muigh a' bhuill, 's dòcha nach robh e follaiseach agus 's dòcha gur e sin an sgiobalach nach eil e ceart bhuaithe. Thilg e a' bhodhaig air muin a' bhuill, gus stad a chur air a' bhall tighinn a-steach. Ball àrd agus Stevenson ga mhionaigeadh agus a' tilleadh air ais far Osman Sow, 's e oisean eile a bhios ann. Agus Partick Thistle a' feuchainn ri faighinn air ais co-ionann agus a' dol a-steach dhan a' mhionaid mu dheireadh de dh'ùine a bharrachd, deireadh a' chiad leth. Bannigan leis a' bhreab-oisein. Falbh le Patterson. Gary Fraser a' feuchainn ri seo a chumail a-steach, rud a tha e a' dèanamh. Ga thilleadh air ais air muin an loidhne-dìon ach ro fhaisg air Alexander agus tha esan a' tuiteam air muin a' bhuill agus fios aige nach eil sin fada a-nis bho dheireadh a' chiad leth. Tha sùil timcheall aige 's gu bheil cuideigin air a chùl a dh'fhaodadh amadan a dhèanamh dheth. Malekosa sa bhall. So, ga ghnogadh air ais a-steach gu Gomis, ga thionndadh timcheall an uair sin Nicholson. Seabourne, uill, dh'fheumadh e a bhith na dhùsgadh an sin, bha Wanma agus Riley a' cur impidh air. Booth agus Doolan a' leigeil Ozturk. Agus sin as coireach gu bheil Nìdeag air falbh agus gu dearbh 's e Nìdeag a th' ann a' toirt a' chiad leth gu ceann agus Osman Sow a fhuair an aon tadhal dhen a' gheama a' dol suas an tunnel tràth. Sin an aon tadhal a tha sinn air fhaicinn agus glè ùine, sin a' ciallachadh aig seo aig Tynecastle. Hearts air thoiseach, tadhal co-ionann an aghaidh Partick Thistle. Fàilte air ais gu Tynecastle. Son an dàrna leth dhen a' gheama-sa eadar Hearts agus Partick Thistle. Hearts air thoiseach leis an tadhal sin bho Osman Sow sa chiad leth. Sam Nicholson air a bhith gu math beòthail sa chiad leth, bha sin cuideachd, e fhèin is Osman Sow ag obrachadh còmhla gu math tric. Eoghan Oshaniwa, faighinn geama eile a thòiseachadh, thàinig e a-steach bho Ashdod ann an Israel. Cluiche airson Hearts, bha iad a' feitheamh ùine 's aimsir mus tàinig Oshaniwa a-steach, ach 's e cluicheadair a bh' ann a bha Robbie Neilson ag iarraidh. Roghainn eile aig a' bheinge, Kevin McCarthy, cha bhi esan toilichte gu bheil e air àite a chall, ach seusan fada a th' ann, tha mi cinnteach gum bi cothroman acasan cuideachd. Osman Sow a' faighinn, uill, bha esan a' smaoineachadh gun tàinig e suas mu dheireadh far Gary Miller, ach tha John Beaton air breab a-mach a thoirt do Partick Thistle. Ach Thomas Tierney a dhìcheall a dhèanamh an obair, bha sin bho Callum Paterson a shàbhaladh, ach nuair a thàinig e air ais bha Sow dìreach ri làimh airson am ball a chur dhan an lìon. Sin an diofar eadar an dà sgioba aig seo. Is dh'fheumadh tu ràdh Hearts a' coimhead gu math làidir an seo aig an taigh, dìreach 22 dhen 23 geama mu dheireadh roimhe seo. Tha iad air a chall agus bha ùine air sin an aghaidh Partick Thistle, mar a bha mi ag ràdh aig an toiseach, air ais sa Chèitean 2014. Ach sin a-nuas bhon an Championship, tha ruitheam san ìmpidh a tha sin aca, is cluicheadairean ùra leithid Juanma, rudeigin diofraichte dhaibh cuideachd. Tierney ag amas air Stevenson, 's tha ruitheam Stevenson ach chan urrainn dha a chur gu duine ann an lèine Thistle, 's tha sin a' leigeil aig Gomis agus Patterson a chur suas, dh'ionnsaigh Juanma, chan eil iad. Ball a bhuineadh san fhear à Seabourn a' dèanamh glè mhath na aghaidh an-diugh. Booth san oisean, faighinn air falbh bho Patterson ach chan urrainn dha faighinn air falbh bho Riley. Is faighinn air ais bho Nicholson. Gomis. Gluasad air falbh bho Bannigan. Cluiche tiugh mhall. Cunnart an seo do Thistle. Ò, agus seachad air a' phost. Abair cothrom airson Sam Nicholson. A-staigh air an toll, deagh bhall bho Gomis aige, agus tha ùine is aimsir aige spot a thaghadh. Agus an àite a chuir eadar na puist, chuir e taobh cheàrr dhen a' phost, 's tha fhios aig Sam Nicholson fhèin gum bu chòir dha a bhith a' dèanamh na b' fheàrr air sin. Faochaidh do Tierney, gun deach am ball seachad air a' phost. Agus fad 's a tha e aig tadhal gu neoni, Tierney agus sgioba Thistle a' faireachdainn gun urrainn dha, 's dòcha, tadhal fhaighinn àiteigin. Tadhal a dhèanamh air geama beagan nas inntinniche. Mar sin gu math teann, ach air a dheagh dhèanamh le Oshaniwa agus a rèir choltais, bhuail e fhuair e beagan mhionaidean air ais, sin a' chràdh dheth. Gluasad gu saoirsneil a-nis agus Gomis e fhèin. Gluasad gu sgiobalta meadhan na pàirce, feuchainn ri Riley a chur troimhe, ach Booth a' sìneadh casan a-mach gus stad a chur air. Gavin Reilly, feuchainn ris an diofar a dhèanamh suas làimh dheis. Nicholson. Tionndadh air falbh. 'S air ais gu Patterson. Ball inntinneach a sin air a bhualadh tarsainn seachad do Tierney agus gu fortanach cha robh duine aig a' phosta cùil. Juanma gu Oshaniwa, 's a-staigh dhan a' bhogsa, Welsh, fortanach dha, sheas e na rathad, agus mu dheireadh thall 's e France a bha a' cur stad air a' bhall ga ghearradh air ais. Agus mar a tha mi ag ràdh, Oshaniwa, gluasad nas saoirsneile a-nis, faochadh an sin do Robbie Neilson. Agus atharrachadh a' tighinn airson Partick Thistle. Agus 's e Ryan Stevenson a tha a' tighinn dheth. Agus Steven Lawless a' dol dheth. Chan eil làmh Stevenson air a bhith ann. Agus Steven Lawless a' tighinn air na àite. Cluicheadair nas bige, nas triceile, le ball aig a chasan. Riley, cur cabhag air Calum Booth, 's a' tàladh sadadh a-steach bhuaithe, Hearts air a ghabhail gu Cluffer. Tha iad ag aithneachadh gu feum iad an dàrna tadhal fhaighinn an seo airson na h-uiread chomhartach a thoirt dhaibh. Riley a-rithist. Feuchainn ri dhol suas an làimh dheis ach a' sealltainn cus dhen bhall do Booth an trioblaid. Sin air cùl Bannigan, droch bhall bho a-muigh. Nicholson le cothrom eile! Ò, agus suathadh bho Seabourn ga thoirt air falbh bho Tierney 's bhon an tadhal airson Breab Oisein. Riley, feuchaidh Nicholson sin a-nall a ghabhail seo. Ross. Rossie agus Ross Turk a' dèanamh an slighe suas bhon a' chùl. Nicholson ma-thà. Patterson ag èirigh a-rithist, is dh'fhaodadh e briseadh an seo gu bhàn math. Agus seachad air a' bhainne tarsainn. Uill, thionndaidh e agus bhuail e am ball ann an aon ghluasad, ach an aon rud a dh'fhàg air, 's e sin a chumail bhon a' chrann tarsainn, mar a b' e sin, bhàn math air an ceathramh tadhal dhen t-seusan againn, agus Stevie Crawford agus Robbie Neilson a' bruidhinn ri chèile, sin mu dheidhinn àrachaidhean a dh'fhaodadh a bhith fa-near dhaibhsan. Is e ball a chall às Lawless gu bhith air ais ge-tà. Franz a-mach gu Miller agus Fraser gu h-àraidh sin fhèin air thoiseach air. Rossie a' feuchainn ri stad a chur air agus tarsainn a' bhogsa bhig agus chuala Alim Ozturk èigh an sin bho Alexander. Agus sin as coireach gun do dh'fhàg e ball aig an fhear glè, deagh chonaltradh eadar an dithis. Bha aon cheann, 's bha aon fhear glè chun an fhir eile. Osman a' tuiteam. Nicholson a-staigh air a chùl. Geama a' dol rudeigin marbh sa mhionaid sin mu dheireadh. Dà sgioba a' dùghadh a chèile a-mach gu ìre, bidh Alan Archibald gu ìre toilichte mu dheidhinn sin, ach sgioba aig a' feumach air cothroman a chruthachadh aig a' cheann eile. Air a bhith an ìre mhath suas chun an treas pàirt dhen a' phàirc bho Thistle, ach dìreach a' faighinn air cùl an loidhne dìon aig Hearts aig an seo. A-rithist Patterson san rathad, agus am bratach suas an aghaidh David Amoo co-dhiù. Tha e a' faireachdainn gu bheil Hearts feumach air an dàrna tadhal an seo ge-tà, dìreach airson na puingean a dhèanamh sàbhailte, daonnan cunnartach aig tadhal gu neoni. Ozturk suas gu bhàn math, 's tha Seabourne air làmhan timcheall air luchd-taic, coimhead airson saor-bhuille nach eil a' tighinn ach Billy King, dol chun na loidhne. Agus ball a-staigh air ais gu Patterson, esan a' dol gu làr, agus breac-bheannais, Bannigan a' glacadh Callum Patterson mar a dh'fheuch e ri dhol a-steach dhan a' bhogsa. Agus seo cothrom do Hearts agus bhàn math. 'S dòcha na trì puingean a dhèanamh sàbhailte. Bhàn math fhèin agus a bha e ceud seo a ghabhail bho John Beaton, chan eil teagamh a' cuadail gu gabhail. Bhàn math an aghaidh Tierney ma-thà. Bhàn math agus sàbhaladh bho Tierney agus Nicholson a' tighinn a-steach às dèidh an dàrna sàbhaladh agus a' bualadh a' bhuill a-steach air an lìon. Agus dh'fheumadh tu ràdh, cluicheadair òg sam bith a tha a' coimhead sin, deagh eisimpleir, na bi nad sheasamh air do thàlain. Tierney a' dèanamh mìorbhaileach an obair aig bhàn math a shàbhaladh, ach bha Nicholson na dhùsg, lean e am ball a-steach agus nuair a bhris e thuige, cha robh teans an uair sin aig Tierney leis an dàrna obair, agus tha Sam Nicholson air Hearts a chur air thoiseach a dhà gu neoni. Faochadh do Robbie Neilson. Moladh Nicholson airson an dàrna tadhal a tha sin. Agus tha e gu math duilich fhaicinn a-nis ciamar as urrainn do Partick Thistle tilleadh air ais às dèidh sin. Le beagan is mionaid air fhichead dhen an dàrna leth air fhàgail. Agus Alan Archibald, coimhead caran aonranach an sin. 'S a' ruith a-mach à roghainnean a thaobh ciamar a gheibh iad air ais dhan a' gheama-sa. Dìreach an dàrna tadhal aig Sam Nicholson anns a' phrìomh lìg an t-seusan-sa. Agus seo e a-rithist air a' bhall, am balach òg Albannach aig Hearts agus Dh'fheumadh Calum Booth sin fhaighinn ceart. Patterson a-rithist. Tagradh gun deach sin a làimhseachadh le Booth, ach air ais mi, ma làimhsich, cha b' ann a dh'aon ghnothach. Tha mi a' smaoineachadh gun robh na h-oifigich ceart an sin, ach Partick Thistle a' feuchainn ri dhol gu ceann eile na pàirce, luchd-taice Hearts mì-thoilichte. Nis mi gu b' urrainn do Booth faighinn a-mach às an rathad, tha sin ag innse na fìrinn. Fraser, a-rithist, chan eil iad a' cumail a' bhuill san treas pàirt dhen fhad. Robbie Neilson, Stevie Crawford, fhathast a' meòrachadh dè mar as urrainn dhaibh dìreach barrachd smachd fhaighinn air a' gheama meadhan na pàirce. Làn math, faighinn air falbh, cothrom eile suas, an treas tadhal airson Hearts! Juan Matt Delgado leis an treas tadhal airson Hearts! Agus sin bristeadh a' chùl-loidhne agus Robbie Neilson agus Igor Rossi a' cur meal-a-naidheachd air a chèile, ach aig ceann eile na pàirce, Delgado faighinn air falbh ann an loidhne dìon, agus aon air aon air Tierney, thug e am ball seachad air an fhear glèidhidh, agus Juan Matt a dh'fhairich bhon a' spot pheanais dìreach mionaidean air ais, a' faighinn an treas tadhal aig Hearts agus an ceathramh tadhal dhen an t-seusan aige fhèin. Tha fear sa còrdadh gu mòr leis an luchd-taic aig Hearts, agus tha iad toilichte gu bheil an laoch aca faighinn an lùib nan tadhal. Is dè mar a thachair leis a' bhreab pheanais. Agus Hearts a' gealladh nas fhaisge air an còigeamh geama a ghlèidheadh às dèidh a chèile. Agus a h-uile geama a tha iad a' buinneadh, tha a' bhruidhinn a tha seo a' dol a shìor chumail a' dol a thaobh an urrainn dhaibh dùbhlan a thoirt airson an tiotal an t-seusan sa. Fiù 's Sir Alex Ferguson ag ràdh an t-seachdain sa gum faodadh iad dùbhlan a thoirt do Celtic. Agus a rèir choltais, 's e an t-slighe gu còig geamaichean a bhuinneadh às dèidh a chèile. San ath gheama aca an aghaidh Hamilton Accies, mus tig na geamaichean duilich an aghaidh Caley Thistle, an aghaidh Celtic, 's an aghaidh Obar Dheathain. Sin 's dòcha na geamaichean a ghearras dìreach cho math 's a nì Hearts an t-seusan sa. Ach tuigidh tu carson a tha a h-uile duine a' dèanamh coimeas leis an sgioba a bha sin 10 bliadhna air ais, fo stiùir George Burley. Chaidh ochd Booth tarsainn gu Franz, Juan Matt a' feuchainn ri cabhag a chur air, Nicholson a' dèanamh a leithid eile air Osman, dol gu làr 's a' faighinn saor-bhuille. Seabourne, feuchainn ri dùbhlan a lorg, 's sin math san rathad air. Riley air ais ga chuideachadh, cothrom do Doolan, uill, thug e Alexander sàbhaladh, you know. Chan eil fhios agam an robh e a' feuchainn ri glacadh gun fhiosta le bhith a' togail a' bhuill seachad air. 'S e Lawless an duine b' fhaisge a bha a' tighinn a-staigh air a chùl, nan robh e air fhaighinn seachad air Alexander. Calum Booth, deagh gheama air a bhith aige a-rithist, 's e air socrachadh a-staigh sin aig cùl-chlì airson Partick Thistle. Faireachdainn air Billy King sin a chumail a-staigh. Geamaichean air fad do Hearts meadhan na seachdain, iad Cupa League a' cluich Forfar, 's an uair sin, mar a tha mi ag ràdh, an aghaidh Hamilton air an ath dheireadh-sheachdain. Tha mi cinnteach gum bi Robbie Neilson a' cleachdadh an squad aige an sin, agus Partick Thistle iadsan a' cluich sgioba na h-Eaglaise Brice ann an Cupa League oidhche Mhàirt. Agus an uair sin Obar Dheathain aca aig an taigh air an ath dheireadh-sheachdain. Geamaichean duilich fada dhaibhsan cuideachd. Juan Matt a' feuchainn ris an fheasgarachd a dhèanamh nas dorra buileach agus suath mu dheireadh. Uill, shaoil mise gun tàinig sin far sàilean Dan Seabourne, ach a rèir choltais, chan eil iad a' faighinn breab oisein às. Patterson an-diugh, dh'fheumadh e a bhith aige fhèin, an dà chuid aig a' chùl 's aig an aghaidh airson Hearts an-diugh. Hugh Valva Patterson a-rithist gu bhith math, toirt a' bhuill às an fhèar-lìon suas, an uair sin eadar na casan aig Seaburn gu Billy King. King a' dannsa eadar grunn chluicheadairean 's ga sgaoileadh a-mach gu Oshaniwa air an taobh thall, feuchainn ri King a chur air ais a-steach ach ro fhada air thoiseach air. Billy King a' feuchainn ris a' cheathramh tadhal fhaighinn do Hearts. Tierney a' gabhail ceumannan a-mach às a' bhogsa, a' feuchainn ri Thistle fhaighinn beagan nas fhaide suas gu ceann eile na pàirce. Ach a-rithist, Igor Rossi an sin, dèiligeadh leis a' bhall àrd. Air a bhith cho duilich do Doolan, chan eil seirbheis a bhith math aige. Lawless. A-rithist, tha e ro theann ge-tà, agus cluicheadair na Hearts air ais airson dèiligeadh ris is Gomes. Leigeil Osman. McCurdy dìreach a' cur dàil às na h-oidhirpean aig Thistle seo a ghabhail luath. Feumaidh Osman tilleadh air ais beagan co-dhiù. Beagan a bharrachd air 10 mionaidean air fhàgail againn an seo aig Tynecastle ma-thà, agus chan eil mi buileach cinnteach mura bheil mìorbhailt air fad gu bheil na puingean a' dol a dh'fhuireach an seo aig Tynecastle agus gum bi Hearts a' buineadh dhan chòigeamh geama às dèidh a chèile aca. Booth, faighinn ri boisean aig a' cheann eile. Sin far Billy King. Agus seo cothrom do Partick Thistle, ceistean fhaighneachd do Alexander is càch. Gary Fraser, dol a chur a' bhuill a-steach. Osman aig a' chùl agus tha e a' faighinn suathadh air agus cha mhòr nach do bhris e gu Doolan, sàbhaladh bho Alexander. Tha e fhèin is Gomes còmhla aig a' phost-aghaidh agus eadar iad, fhuair iad am ball air falbh, ach dh'fhaodadh e cheart cho furasta a bhith air briseadh gu Doolan. Bhiodh am ball a chur seachad air an loidhne. Dòchas airson Partick Thistle, Bannigan bhon an dàrna breab boisean air an taobh thall, Osman a' faighinn suathadh as ùine air a sin, ach bha an ìde aig John Beaton air falbh ron a sin airson saor-bhuille do Hearts. Is ged a tha feasgar air a bhith furasta do Alexander, dh'fheumadh e a bhith na dhùisg an sin. McDaid an aghaidh Patterson, faighinn seachad is faighinn air falbh. McCurdy, deagh chluiche bho Declan McDaid. Lawless, tionndadh, ach math seachad air McCurdy. King, suathadh mu dheireadh far McDaid agus McCurdy a' sìneadh a-steach, ga fhaighinn air falbh mus fhaigheadh McDaid suas an loidhne. Lawless, sin math bhuaithe san tionndadh air falbh aig Gomes, agus, well, cosnadh breab boisean eile airson Thistle. Suathadh ga thoirt air falbh bho Alexander, b' urrainn dha a chumail a-staigh, ach Lawless is diofar a dhèanamh, thàinig e air dìreach cluiche san t-samhla sin air cùl an loidhne. Bannigan a-rithist bhon an taobh thall. Seabourne suas, coimhead airson Osman, an urrainn dha seo a chumail a' dol. Air ais gu Bannigan. Fraser ga thogail tarsainn an loidhne is Patterson an sin mus ruigeadh e Dan Seabourne, agus Patterson a' gearan ris an rèitear agus an droch mhìorbhail a tha sin air cairt bhuidhe a chosnadh airson Patterson. Chan eil mi a' tuigsinn carson a bha e a' trod ris an rèitear an sin, agus cha do chòrd e ge brith dè a' chainnt a chleachd e ri John Beaton, sin as coireach gun tug e a-mach a' chairt bhuidhe. Breab boisean eile a' tighinn a-steach, Juan Mac Gabhann air falbh. Cumaidh Osman seo a-staigh, Ozturk a' sìneadh a-steach air an taobh thall. Greiseag nas fheàrr dhen a' gheama airson Partick Thistle. Chan urrainn dhaibh a' chuid mar sin a thionndadh gu tadhal. Hannigan. Ball a' ruith air falbh is e air fhàgail aig Gomis agus Billy King. Suas a' cumail taic ris an aon taobh, Gavin Reilly an taobh eile, 's ann gu Gavin Reilly a' dol. Cothrom an seo aige! Ò, sàbhaladh math! Mìorbhaileach bho Tierney. Tha dùil aig Gavin Reilly gun robh e air an ceathramh tadhal aige an sin, ach uair eile, sàbhaladh mìorbhaileach bho Thomas Tierney. Tighinn a-mach 's a' dèanamh a' chothrom cho cumhang 's a b' urrainn dha do Reilly agus làmh làidir a-mach son am ball a phutadh air falbh. Ach Hearts cho faisg air an ceathramh tadhal. Billy King ann an oisean agus cha mhòr nach d' fhuair Callum Paterson an ceann sin. Aonghas Juan Maffei ris a' bhall. Rossi e fhèin faisg air làimh. Nicholson air a' bhall airson Hearts a-rithist, meadhan na pàirce. Dìreach ag iarraidh air na co-chluicheadairean aige, dìreach am ball a chumail. Tha sinn a-steach dha na 5 mionaidean mu dheireadh dhen a' gheama a-nis, agus tha mi ag ràdh, nas luaithe na bhios mìorbhailt bheag air choreigin ann. Ach duilich fhaicinn ciamar a tha Thistle a' dol a thilleadh air ais. Nicholson. A-mach gu Oshaniwa. Grunn chluicheadairean math a bhith aig Hearts an-diugh, ach gu sònraichte Sow a tha air a dhol dheth, ach saoilidh mi Nicholson leis an dara tadhal sin agus cuideachd cho beòthail 's a tha e air a bhith deònach am ball a ghabhail fad an t-siubhail. Smaoinich gu bheil esan air duais sàr-chluicheadair a' gheama. Paterson e fhèin, 's dòcha faisg air an duais. Agus Tierney a-rithist, dèiligeadh le ball cunnartach a-staigh mu chasan. Hearts fhathast a' putadh airson tuilleadh tadhail an seo. Agus cuideachd a' beachdachadh air atharrachadh eile a dhèanamh air an taobh thall. Juanma. Agus bha sin cothrom do Robbie Neilson an t-atharrachadh sin a dhèanamh. Agus Juanma a' dol chun dheth agus Callum Moireasdan, fear eile dhe na cluicheadairean òga aig Hearts. A' chiad turas aigesan air a' bheing an-diugh, agus a' chiad bhlasad aig Calum N. Morrison. Calum, tha N aig deireadh a' chiad ainm aige, agus esan a' tighinn air airson a' chiad turas dhen a' chiad sgioba aig Hearts. Sin a' sealltainn cho cofhurtail 's a tha Robbie Neilson a' faireachdainn dhan gheama. Toirt blasad dhen a' gheama do dh'fhear eile dhe na cluicheadairean òga aca. Paterson, a' feuchainn ris a' bhall a chur a-steach agus, uill, bha tacradh an sin gu leig Gary Miller, Billy King, ach John Beaton a' sùileadh ach cha robh ùidh sam bith aige san tacradh sin, ach King a' faireachdainn gun robh tacradh làidir aigesan airson breith pheanais, ach tha mi cinnteach às dèidh breith pheanais seo dhaibh, fortanach mu dheidhinn an dara tè. Bhon a chaidh sinn air 20 a-steach de mhionaid dhen a' 3 mionaidean a bharrachd a tha sin mar-thà. Bannigan, feuchainn ri dùbhlan fhaighinn air cùl leis na dìon, rud a tha air faireachdainn Thistle a dhèanamh fad an fheasgair. Bha Alan Archibald an dòchas gum biodh cothrom anns a' gheama agus ionnsaigh cruaidh an sin bho Osman a-staigh air Billy King agus cairt bhuidhe eile a' tighinn a-mach son Abdul Osman. Tha mi Gu robh Archibald an dòchas, coimhead air a' chiad gheama an aghaidh St Johnstone sna trì tadhail uilig, Hearts a-staigh, bidh cothroman ann, ach mar as motha a tha mi a' faicinn de Hearts seo, treis triop a tha mi air a faicinn aig an seo air an Deasn, 's tha loidhne a' tighinn à sin nas teinne, barrachd tuigse eadar na cluicheadairean, 's iad a' fàs nas làidire, mar a bhiodh tu a' sùileachadh, a h-uile geama a tha iad a' cluich. Aon mhionaid eile do dh'ùine a bharrachd a dhol ma-thà. Agus faodaidh John Beaton innse aige fhèin uair sam bith. Tha na puingean sàbhailte, tha iad a' dol a seo aig Tynecastle, Hearts a' dol a bhuineadh an còigeamh geama às dèidh a chèile. Abair toiseach air an Deasn dhaibhsan. Booth, ach a-rithist, lorg fhaighinn gu McDaid. Agus Patterson toilichte fhaighinn gu ceann eile na pàirce, is fios aige nach eil air fhàgail ach timcheall 20 diog no mar sin a-nis. John Beaton a' toirt sùil air an fhuadar aige. Sùil eile o John Beaton, fios aige nach eil ach 10 diogan nas lugha na sin air fhàgail a-nis. Nìdeag na bheul agus 's ann an amharas gu bheil dol a sheinn na fìdeag uair sam bith. Sin a' dèanamh geama air tighinn gu ceann, Hearts air buinne gu cofhurtail. Dà mhanaidsear, Alan Archibald, Robbie Neilson, breith làimh air a chèile. Paul Gallagher, coach na fir-ghlèidhidh, Stevie Crawford, a' breith làimh air a chèile cuideachd. Agus geama a chaidh a chluich ann an deagh spiorad. Ach san dàrna leth, an duine seo, Sam Nicholson, a fhuair an dàrna tadhal, dh'fhairich Juan Ma le peanailt a chur a-steach agus an uair sin, às dèidh sin, Juan Ma fhèin a' faighinn an treas tadhal. Sin a' ciallachadh an seo aig Tynecastle gu bheil iad a' crìochnachadh, Hearts 3, Partick Thistle 0.